Okay, Lodol, mag-beatbox si Carlo Rondol. Siya mo beatbox, ako mo sayaw Ikaw daw. masayaw. Oh, sayaw ko. Ikaw masayaw. Oh, kabalo man ka mo beatbox. Sige. Ha? Kabalo mo ko. Kabalo-balo ka. Sige. Satu pa, ikaw beatbox, ako sayaw. Sige, mana anak ko. Sige. Oh, sige. Sige daw, sampol sa beatbox. Sampol. Ulan ako. Sampol. Okay, sampol. Ready, 1, 2, go. Okay, sampol na. Okay. Papap dul, papap. Gaboy, sakto na bro.